Don't forget to subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Puriga Kusderi dengan nama saya Rian Jatika dan rekan saya Hendawi Rahman. ya konon katanya di bangunan bangunan tua ini tempatnya di Desa Nagra, Kampung Sudi, Cianjur, Jawa Barat. Kata penduduk setempat, di rumah yang sebenarnya di penghuni ini ada penghuninya, rumahnya bukan rumah kosong. Kata beliau itu di sana sekitar pukul 1 pukul 2 itu suka ada suara-suara dan penampakannya. Yang lebih jelasnya akan dijelaskan oleh rekan saya. Silakan. Ya, pengetahuan saya sama kemarin saya dikasih tahu sama penduduk tempat rumah itu, kadang suka ada di belakang rumah Ya. dekat WC, WC katanya suka ada yang mainin air, ada yang ada kayak manusia, padahal gak ada apa-apa. Ya kadang ada suara jam 1 kali jam 2. Sekarang kita akan cek lokasi dulu dan pukul 1 pukul 2 kita akan menggali dan mencari tahu ada apakah di sana. Jangan lupa subscribe, like, and share channel ini. Sekarang kita ada di tempatnya, lebih jelasnya bangunan yang ada penghuninya ini di belakang kita. Apakah Anda merasakan aura-aura Negatif. katanya sih di sini banyak penghuninya coy, tapi kita lihat nanti saja. Oke, tetap stay cuy sini.